Хакасияның пазағы паза аның соондағы 2 чылға бюджедінің ӱзӱрии азых чоохтазығда парды. Хакасия пазы Валентин Коновалов чыылығ араласчыларын постың сағыс-кӧрізін ӧткін читірерге хығырған паза республика парызын ӧскіреріне хайығ айландырған. Пазағы чылда аның сині 24 миллиард чарымҷа полар. Ол ӧӧнінде парыс налогы сылтаанда кірер. Федеральный кіннең Хакасия 10 миллиард алар. Ол санда национальный проекттерні 12 аймах-кӧстегҷе толдырарға ахча пӱкӱле пирілер. Республика позы оларны чуртасха кирерге 1 ле процент хоза салар. Хакасия ідӧк хазна программаларынҷа 739 миллион ӱлестіріл парған. Ол санда Хакас драма театрын тыхтирға 300 миллион артинаң ахча позыдылар. Паза чоохтирға кирек, бюджет хоостыра, ну, прайзына чӧп пирділер, пос ахчазын республиканың чығарға налогтар хоостыра, арендалар хоостыра, бюджеттерді толдырарға. И, ну, піди кӧрзе, бюджеттегі чыллардаң тың алыспинча, ниме, хорадығлары, вот национальный проекттер ол наа ниме. Республика хорадығлары 2019 чылда 26 миллиард чарымға читер. Аның 41 азыра проценті чал ахчазын тӧлирге парар. Хазна алымы ам даа улуғ. Пӱӱл ол 136,94 процентке читіре хызырыл парған. Аал чӧптерінең дее чахсы алызығларға ізеніс пол килді. Мин ӧріністіг, тігі 19 чылда кӧмес субсидияларды сельсоветтерге кӧдіре тӱсчелер. А сельсоветтердең андағ чуртас, хаҷан ахча читпинче. Кізілердің чахаа нимелер тудырарға. Ну, пістің вот Хызыл Чазы аал чӧбінде. Итен хайди тіпчелер. Кӧмес ахча хозылча, пу разрезтердең хоостыра. Азых чоохтазығ араласчылары пос саринаң аймах чӧптер пиргеннер. Оларның парчазы республиканың бюджеті алылчатса санға алылар. Ӧӧркі чӧптің сессиязына ӧӧн пічік 28 ноябрьда сығарылар.